Orang sini desa kan? Acha. Haleluya amin. Sebenarnya itu orang ini sadra culiya saya. Angni sajik mani thani tangna bagai yang musa culiya. Aifana kaito nung ano chong mani nung ano dage mang bising ti sitabo hayungo. Nini hamjaku nini sajik ma. Ani yak susok nin thok thar baike. Nini sajik mani bini sajak mani bukur bohok bukur sawo sakau tangai nin thaniya paru. Apa kaito nini sajik mani thani tamarugi yang tongang sangya ya. Ang hampandari maya tongtubi maya bini sajak maru boang kili maya. Kaito nung sawi manu bini thani je rugi tong mani no. Sawi man hamri mano tongtubi mano bini sajak kili mano. Kaji nadi nini sajak mani haksal ni ini no kunjibi bai basa putih basu gono karai ini gari gura korsok lai o silom kalbari hospital hampanda mana bagai kolam thangna bagai tini faimani besing tin nung magna tak lagi apa nini pola tarpe ke tang sokri bo faimani le rugi ti se fayo thang pura rugi ka ham krung kai thang mana tei bini sak mango nung sang tarpe siapa kai to nini sajak ma ko bini rugi bai hai unga bini tei thai tongmo tokhe ti pai na ko kono pani tei bini sak ma sekan sokri dia bol samu ba ini tuna jabi kena tuna pun nangke abo tu iro no kung ba bini sak ma tongmo tokhe khai ro bini ni pasa da pro tan tu nang hambat dabi angni sadra surya sanung ano chongmani dage man besik ketabu bini sajak mani